Zo mensen, me bar alasma odi. Me gi alasma odi vanuit ja. Alive disi anode geschikt gi pikinengre. Pikinengre nomus luku alive disi. Bika sanie otaki. Vanuit ja me barui alamala odi. Vanuit ja me groet alasma. Mi deja nanga 3 telefoon. Tap a telefoon disi. O blokkeers ma sa o kon. Dus alasma mag luku alive. Maar alasma moet ik rustig no zo. Me blokkeer you. Maar natuurlijk alasma mag geen reactie. Alasma mag geen mening. Maar unoani abilas voor muizes en hoofdes. Bika. Me blokkeer you direct puru. Anga a telefoon ja. Me potja live no ook toe. Tap a telefoon disi. En alla desma san sabi abala san de kai lall. You mag tech amang. If you sabi waman de kai lall. You mag tech amang. Bikasi mino sabi amang. Maar me soyen tide. Amang kon klets a verkeerde man. Tide me soy you. Alla desma di sabi abala di de kai lall. You mag tech abala dati. Bikati de me soy eng. Je pot alive na telefoon disi ook toe. Dan mi kan blokkeer alasma na telefoon ja. Want daar moet gemakkelijk voor blokkeersma. Dus mi pot live na telefoon disi dan mi kan blok alasma ja. Luku ja. A telefoon te ja na live disi. Oké, brada lall. You make one voice e prati abrami. Dat you sab me naar Nederland. En alla den skoutu, de inspecteur, officier van justitie, de mag arki mee nanga wie. Brada lall, I make one voice e prati abrami naar Nederland, dat you sab me naar Nederland. Want mi sabi taki mi heel libi mita naar Nederland. Maar alla den smaf mi, den familie heeft mi san sab me naar Nederland. De sabi dat nooit meer doe ook naar asman naar Nederland. Nooit meer doe een kwaad naar asman naar Nederland. Maar isabi te was you krinsking te abi adrai baka obia da alasane kontap tafra. En dat idee want to man sende want to len gimi pe abrada lall diside na DTV na Gerald etakigi embassy. Dus alal disi na wan bigi abopper. Maar mi no be sabi. Mi no be sabi taki alal disi na wan bigi abopper. Dus lall no begin tagi you no de. En sa no begin no nanga you. Me begin tagi taki you ma pampayere lall. Lall I mama pima lall. Bennie miranda tagi so. Bennie miranda tagi taki you ma pampang. You lall. Na you basi gogolo. Na you basi gogolo bravo ye nyang lall. Na mapang pandat ye do. En mi etagi you dat lall. Itaki isam mina Nederland toch? Itaki isam mina Nederland. En dat is koutu ook toe moest actie you afraak dat i gimme. Na afraak dat i des koutu moest actie you gimme. Des koutu moest actie you afraak dat i gimme. Lall. You ma pang pan chobo fesi dagu you. Pesa mi na Nederland. Pe mi be tana Nederland. Mo ask you een vraag. Mi be tana noorde. Na true dat mi be tana noorde. Maar noorde lai nanga om een picking foto. En mi tandrai lontu in den picking foto dati. Bijna 5 voor den picking foto dati mi libi drai lontu. So tu an voor den picking foto dati you be meet me. Lal you ma pang pang mi no sab you nooit mi meet you. Nooit mi nanga you taki. Nooit ugi odi. Nooit mi see you face to face. Nooit u miti. Da you dena abob dape da ye meke legi mi. Precies leg van amoxie be legi mi na so ye legi mi. Na so amoxie be legi mi dat mi staatsgevaarlijk. Dan no you lal da ye de drape da ye meke legi mi. Saide ine tak abrade ogri say basi tu lal. Lal saide you na bigi abo per matok.
Yuna bigi abopper man. Saide ine taki abra a geschiedenis voor de ogrisa yu basidu. Lal imama pima yere yuma pang pang lal. Bennie mira dat taigiso. Yuna wama pang pa lei dagu. Je lei moro abasi fi yu lal. Nyami gogo met fijne zout. Imama pima yu lal. Pesa bimi. Ote menga imiti. Ote menga imiti. Pesa mi. Dus je go na DTV. Dat je go taki. Omesan na DTV. Dat pe. Van je verdedig yu basi. Dus al die tijd mi ik denk taki ma suma na lal disi jong. Suma na lal. Terwijl la ma pang pang saka dagu disi na wan bigi abop man. Na wan bigi abop man. Amama pima saka dagu base disi. Na wan bigi abop man. Dus da man disi go na abop dape fugo legisma. Precies lek fa amoxi e legisma. A data man dis go do dape. Want die de man e prati a voice e prata video. Dame aksi misref taki jong suma na lal dis. Wan mino sabi no wan lal. Nederland nooit mi doen ogri na Nederland. Da wan mama pima chobo fesi, ready fesi, lal en ke baboom. Da je go meke o me lei potap video e prati gim dat mi dusan nanga yu. O te mi nanga yu miti. In soort periode mi nanga yu miti lal. Tap zo telefoonnummer ibe bel mi. Sampe de mi adres na Nederland. Zo tuan voor de foto mi be tang. En welke adres in Nederland mi be tang. O ting minanga yu be miti. In soort periode minanga yu be miti. In zo tuan voor de foto minanga yu be miti lal. Want mi be dena a omgeving Groningen. Maar mi no be tana Groningen schrijf. Want Groningen lei nanga om een foto rondom Groningen. Dat zo tuan voor de foto dat die minanga yu be miti. Yu ma pangpa le dagulal. O te minanga yu miti. Yu ma pampa saka dagu yu. Lal, yu mus nyam, isa say mudu lal, imu nyam bravo go anga sautu anga melki mama pima dagu yu lal. O te sabi mi. O te menga imiti lal. O te menga imiti. Faye kari yu strefi. Dogla lal no of soort lal ye kari strefi. Faye kari strefi. Dus die gona, al die tijd die desma everter mi atori me bereken tak suma na man disi wan mi no sabi no wan lal. Dan nou dat mi si you go de na DTV e takigi abop. Dus alal disi na wan fu den feyanti fu mi fu abop e meka lei disi gimi. Lal, imama pima yu yere lal. O te sabi mi lal. O te mi anga imiti. Mensen de abop man disi mu tapu na nga lai. De abop man disi mu tapu na nga lei sanie. Lal, dogla lal, di go na DTV dape. Die taki abra yubasi dat yubasi mutron president na yubasi mutron president etc. Je taki abra yubasi bravo dat mutron president van kodre adati go tak na DTV toch. Dus you na wan abo persan e meka legi mi dat mi dusan nanga you mi legt you op. Lal ote mi legt you op. En ote you besap mi na Nederland. Want alla de foto's sami beta na Nederland. In soort periode mi nanga you miti na Nederland. Mi beta na Groningen maar zo tuan voor de foto voor Groningen mi be tang. Want mi no be de in a centrum voor Groningen. Dus zo tuan voor de dorpu in a omgeving voor Groningen mi be tang. En in zo'n periode mi nanga you miti in a dorpu dat mi dusan nanga you lal. You ma pang pandagu you. De abob man disi mu tapu nanga lei. Umu tapu nanga lei. Na we bro kwa ma pang kodere disanga de lei sa we lei. I dagu you lal. O te sabi mi. Pe nanga imiti lali mama pima you. Lal. O pe menga emiti pe sabi mi ima pang dagu saka beishu lal. O te menga emiti. O te menga emiti. Lali sapsa im du imu nyambra fo go anga merki anga sukuru. Na dati imu du ima ma pima saka dagu yu. I lei beishu. I ando dagu yu lal. Ima pang yu. Ima ma pima yu. I sapsa imu du lal. Gonya yu oma gonya yu grandma pola anga merki lal. Na san dati imu du. Nya yu grandma nanga yu ma pola anga merki na ma pang dati imu du. Pe sabi mi lal. Yek inom ko suku mira nanga trobi mi no sabi yu. Mi no sabi yu nooit mi nanga yu miti. Dat je kon klets mi. Me go do aangifte na de skoutu. En de skoutu mus aksi yu afra gimi. De skoutu mus aksi yu afra gimi. O te mi nanga yu miti. In soort periode mi nanga yu miti. In soort foto mi nanga yu miti. Sambe de mi woon adres. En in soort van voor den piki foto voor Groningen. Mi be tang. En in welke jaartal mi nanga yu miti. Ja, lal, dogla lal. Alesa je legi mi. Yu ma pang yu. Pe sabi mi. O te mi nanga imiti lal. Ima ma pima dagu yu. O te mi nanga imiti. Pe le sabi mi. Nooit mi nanga imiti. Nati de voor het eerst messi yu na DTV. Me bereken tak. O wakti na man is na lal.
Fostro me si you nooit minanga you miti, nooit minanga you taki. Nooit minanga you taki na telefoon. Nooit mi gi you odi. Mi no sabi you da da pede make wa legi mi. Faya desan dati saip sanga you ima pang edese euro kobulal. You ma pang edese euro kobu ima ma pima dagu you. Ima ma pima dagu you lal. O te isa mi penanga you miti. Penanga you miti in short periode menga you miti ma pang dagu you. Aso we wakai meke de legi smakaba. Na dora ando saye ando bravo zeker meke de lady si. O te menga you miti pay mi. Pay mi. Nooit menga you gi odi. Nooit minanga you miti. Mi kom tot naar Nederland bijna 15 jaar ik mi kom tot naar Nederland. En die mi beta naar Nederland. Zo tuan voor de foto dat pe ibe sabi mi. Zo tuan voor de foto ibe sabi. Want mi beta na om een verschillende foto mi betang. Mi no bede in a centrum Groningen. Mi bede in a omgeving Groningen. Maar zo tuan voor de picking foto. Minanga you be miti lal. Sambe de mi woonadres. Pe minanga you be mek afspraak. Pe you be miti. Pe you bewijzen. De zo bewijzen. You ma pampa saka dagu you lal. Ima ma pima you ere lal. Bennie miranda taigi so. Umu tapanga de lei sa we lei. I gona abob da pe goi lei. Atama se fi intercity. Go da pe goi make you me lei da pe. Umu tapu mensen nooit moro nom stem tapu den dagu disi. Nooit moro nom stem tapu den mama pima saka dagu disi. Nooit moro. Nooit meer unom stem tapu de mama pima saka dagu disi. En a muise sai kon kles ja direct me blok you puru. Want mi janga tu telefoon ja no fu blokke sama. Anga tu telefoon mi de ja fu blokke sama. De mama pima saka dagu dis mu tapanga de san disi. Umu tapanga de san disi lal. Pe nga imiti. Pe sabmi. Pe le sabmi. O te nga imiti lal. O te minanga gi odi. O te minanga taki na telefoon. O te minanga furu een gesprek na telefoon. O te mi bel you op. Konanga den bewijzen dati. Nederland, soort adres ibe ko lukumi. Tagi mi pe mi beta na Nederland. Tagi mi so tuan voor den pikin foto mi beta na Nederland. Tagi mi so tuan voor den dorp in Nederland mi betang. Tagi mi pe mi nanga ibe meki afspraak pe mi nanga ibe miti die legi mi yuma pampa saka dagu yu pay mi. I chobo fashion ke jonki. I ma pampa chobo fashion ke somo koman. I gang di fashion ke somo koma pay sam mi lali mama prima dagu yu da e weli dunguru brel elegi mi pay sam mi I ma pampa I mama prima yu yere lal pay sabi mi ala de abob man bayna abamani di se meke o me legi sma pay sabi mi anga ma pampa lal pay sabi mi o te menga imiti dus mi no be sabi suma na mana ti de mi shasa na de te fe bere kantak dus amandis na wan bigi abob masai meke de legi mi mi bet bereken tak na wan trama in Nederland af so be verzinnen lei. Maar no me shitaki na wan bigi ama na wan bigi abopper. Ama na wan bigi abopper dus ama na wan feyantif mi. Ama na wan feyantif mi go meke de lei dat gimi. Na wan bigi feyantje meke de lei. Lali you mama pima yere lali I ma pampan you. I mama pima you ma pampan. If mi no be si na date feiti de mi no bo sabi tak na wan feyantif mi be meke de lei dat be meke lei. Maar na dimisi na date fe dimisi na yerol mi konsitaki o wakti dus na mandisi o me smatek mi taki miranda ko luku amasa ele de legi na wan bigi abob mayere na wan bigi abopper dus you gonna abob fugo legi miranda I gonna abob fugo meke legi miranda precies so amoxi be legi mi soto mi tu tak mi staats gevaarlijk nee you begin I beganga lei baka la I mama pima yere barada you ma pampa you pay up me I mama pima you ma pampa you lal. Pay sabi mi o te menga imiti. O soort periode menga imiti. In soort foto menga imiti. O te minanga ibe mek afspraak o chow miti. Pay you le sab mi. Pay you le sab mi. Soort wan voor den piki foto minanga ibe miti. Soort wan voor den piki foto. Nooit mi see you in Nederland. Nooit mi see you in Nederland lal. Nooit minanga you miti in Nederland. Dat dape da je legi mi. Nooit mi sab you in Nederland. You no be de in mi mati kring. Je bent mijn vriend niet. Ik ken je niet eens. Ik ken je niet eens. Ik had hele andere vrienden. Mi mati sa mi be ab na Nederland. Na so bakra mati mi be abi. Na later dim bigi pleipo ku mi be go na Amsterdam. Mi be go mi ti de mana Amsterdam, etc. Maar mi be tana so bakra mati mi be abi. Daarom te me tak Nederlands me tak lek bakra. Want mi gro tussen bakra. Pe mi be tang ina omgeving Groningen. Mi no be tang ina centrum. Mi no be tang ina mek mi tagi you. Pe mi be tang ina fout. Want je me ina voice voor je taki Bennie Miranda uit Nederland Groningen. Maar zo zei voor Groningen mi be tang. Zo zei voor Groningen mi be tang. Want Groningen, mi no be tang ina centrum Groningen. Groningen abi om en pikindorpen. Mina den pikindorpen mi be tang. Mina nga den bakara. Mina nga de witman. Mina nga mi ouders. Na den pikin foto u be tang.
Dat die taki sami na Holland soort van voor den dorp is sami. Pewi be miti, pewi be mek afspraak. Soort moe, soort jaartal. Tagi mi no anga ma pang pang ile beest you ile dagu you lal. Isap sa moet doen? Nyambra fo go anga melk. En tralees tego na DTV. Tego na DTV toch lal. I mustaki abrade ogri sayu basi doen. En no de me wade skoot go do aangifte. I mama prima daguyu. No de me wade skoot go do aangifte. En de skoot mus actie you gimme. De skoot mus actie you gimme tak lal. Pe you sabi aman, pe you nanga aman be miti. In soort foto you nanga aman be miti. Soort wan voor den dorp. Sambe de aman adres pe you nanga aman be miti. In welk periode, welk jaartal. Lal, i begin nanga verkeerde man. I start nanga verkeerde man. I mama pima saka daguyu. I lei beest you. I tingi go enke grasma. Enke de oudusma popoi. I tingi mo voor enke dede meti lal. Lal, i ma pampan you. I tingi mo voor enke dede sama watra. Ote sami, fu pele sami lal. Pele sami, nyo puru ma pampan gi. Tem wat des koudu toch? De mamu actie de vragen gimme. De vragen, mi otagi de ma soort vragen, de scout moest actie gimme. De scout moest actie. En dit, mi no denki de ma ook corrupt. Want enkele vragen, mi wan de scout actie de vragen dat gimme. Pe you sabi mi, in soort foto you sabi mi, sambe de mi adres, soort wan voor den piki foto mi be tang, en soort jaartal, na de vragen dat die imugi de scout antwoord, you ma pampale beest you. You ma pampale dagu you mama pima lal tu la you dogla lal i ma pampang i mama pima don beest you dogla lal i kon fera verkeerde man i kon fera verkeerde man i no yere fu Miranda no i no yere fu Bennie Miranda no na verkeerde man i kon feri na verkeerde man i kon kles i ma pampa you fa ye die fishe me kenke somo koma so etaki uit you no su wan bumbu taki srefi no man taki. Je pe Holland man, Nederlands televisie, man taki maar je pe Holland man. Ote mit mi na Nederland. Ine yere tak mi abon hetra accent met tak Nederland no. Ine yere tak mi na een hetra niveau mi de no. Ine yere tak mi accent voor Nederland is heel anders te met tak bakratongo no. Ine yere san dat no. Da pe sabi mi ote mit mi. Ote mit mi lali mama prima dagu you saka base you lal. Ima pang je meke legi mi tak mi leg you op. Pe sabi mi na Holland ote mi ngai miti. Ote me ngai miti. Na sande gona abop fugo legis mana abop. Na sandati gona abop fugo ima pang saka daguyu ilei beest you lal dogla lal pay sab mi pay le sab mi. Ote me ngai miti. Ima ma prima yere lal ima pang ima bombolo you. Ote me ngai miti lal. Dogla lal pe me ngai miti o te sabi mi. Je make video op tap YouTube. Elegi mi dat Bennie Miranda dis nanga dat etc. Tolu wel nooit mi miti a Satan disi. Nooit meer nanga di bri Satan dis miti. Adi di bri Satan dogla lal dis nooit meer nanga ama miti. Nooit meer nanga ama tak odi mi no sap ama ik ken die man niet. Na fostro me shama na DTV me shama ama gos don tapé taki gi bravo. E play taki ma gi bravo. Dus na wan bigi feyanti man fu mi fu abo pe me kalegi mi. Na wan bigi feyanti man fu abo pe me kalegi mi dat mi dusan nanga in Nederland. Zij no be do aangifte naar Nederland. Zij deed no go do aangifte naar Nederland dat mi dus aan naar Nederland. Isabo lang mi de na sana bijna 15 jaar en dan nou je kwam de lei dat dit mi gooi versin legi mi omdat je ando bravo je ma pang panda gu saka beest you je tingi mo fo enke de desma je boko tifenke enke pingo o te sabi mi I ma pang you lal op te menga imiti in soort kondre menga imiti in soort foto sarana jastref nooit mi see you nooit mi nanga imiti mi no sabi you nooit mi nanga tak na telefoon mi nanga no abi no enkri contact dat je legi mi gewoon zomaar uit het niets I ma pang you I ma pang daguyu na 15 jaar mi dekba in Suriname nooit mi anga smanai bel Nederlands schrijft mi anga no asma no be bel mi ne doe de sandati en mi vriendenkring en Nederland abi de beperkt mi na so bakra vrienden mi be abi de enige matisa mi be abi na later de man sa menga de be play poku even mi no be bomu nanga alamang dai je meke omelegi mi doglalal I mama pima daguyu I ma pang you im nyang isap sai mudu tego na DTV want tralesi bakatok doglalal dai mustaki abra abasif you bravo dai mutaki abra de sanie sama dat do in het binnenland na dati imudu go google na internet dai luku de ogrisa basif you bravo sang a haal uit in het binnenland
Dogla lall na abra de san dat im taki. Maar inom go mek legisma. Te go ba contra lees na DTV, dai Google, dai luku, imu luku smabe bron, imu luku smabe bron poki grong, suma be wan blas afo baka dam op, suma be duden san na Stoelmans eiland, suma be duden san na Gakaba, suma be beroof ala den bangi, suma be do om een soort verkrachtingen in a binnenland, ala de so sandati, de sandat im Google, imu suku de sandat dai go tak abra de sandat na DTV. Maar inom go dape dai play bumango i meke legis ma wan mino sabi yu mama pima dagu yu lal, ima pan paulo yu. Nooit moro inom karmine mofo. En de guade skoutu. Me go do aangifte naar de skoutu. En de skoutu moet actie de vragen dat gimme. En mine vrede taki de man ook corrupt. Mine vrede dat de man ook corrupt. Want i lege me en mino sabi you. Ik ken je niet. In soort van voor de foto me ngai miti. Pe o tank so die aartal. O chow miti. De skoutu moet actie een aantal vragen gimme. De man moet actie een aantal vragen gimme. De abopos moet stoppen. De ma pampa leesa de meke gisma. Mama pima saka dagui. Otem sabi lal. Otem sabi you. In soort foto menga imiti ma pampa you lal. Soort foto menga imiti ma pima you. In soort foto menga imiti. Otem menga imiti lal. Otem menga igi wantoli dogla lal. Otem. Ima pampa you. Ima pima you. I gantaku feshenke neti fo. I saka dagu you lal. Ima pima you. Me spiti aini fesi yon lal. Me spiti aini fesi. Ima pampa dagu you, saka base you, i lay ando dagu you, go nyam bravo gogo, na bravo gogo imunya anga merki, e wakai lay gisma ina kontre disi, e meke o me lay, soort politiek sani tanga so, Saide uno man du politiek sani normal, saide uno man woro gewoon normal du politiek san normal, a sefi so to model amoxi be legi mi tu so tomi, dat mi staatsgevaarlijk, no wan ma pampa saka boko tifi lal e bigyanga o me lei baka so mari ma pampa dagu you, o te sabi mi, fu pe sabi mi lal, soort foto menga emiti, you ma pima you ere lal, i ma pima fu ma pima you, i ma pampang lal, Bennie miranda taigi so, o te menga emiti, o te sabi mi, i dagu you, i ma pampang, i ma pam, de so man disi me fonka batok. Ade so man dis bijna daarbij, bijna me fooi gewoon dat me gwa strafu. De soort man disi bijna me fooi gewoon dat me gwa strafu. Naki brokwa here di fesifi. Ma pampa saka dagu beishu. O te isabi mi. In soort foto isabi mi. Wakai meke legis ma so mari ma pampa you. Pe isabi mi. Mensen mi kabataki ere. Mi bem saka man disi me go do aangifte. En a aangifte sa me do. A aangifte sa me do. Des koutu. Descoto moest actie you gimme. Descoto moest actie you gimme. Descoto moest actie you want to vragen gimme. Descoto moest mine vrede tak descoto o corrupt. Want dat zaak is no moeilijk. Descoto moest actie you gimme. Pay you sami. In soort foto minanga you miti. In soort jaartal minanga you miti. In otte minanga you miti. Want mi betana Groningen. Maar die mi be na Groningen, mi do betang ina foto Groningen, mi betana dem chi foto mi betang. En wan aantal jaren mi tana Curaçao toe. Wan aantal jaren mi tana Aruba toe. Wan aantal jaren mi tana Bonaire toe. Dus dat je moet verklaren nou, o teminanga you miti, in soort periode, in soort jaartal, u miti, en sabe de mi adres, want if je doet nanga wama da isabi pe ama etan toch, ino mitu ama na strati da je doet nanga ama soma. I musu sabi pe ama etan, soort adres pe ama elibi, etc. I musu sabi pe ama ita, ino shi wama na strati, da je longo doet nanga ama soma. Dus dat de ma pang vragen dat in puru gimi, mio pu legi, ima ma pima saka daguyu. Ima pima saka daguyu. Wakai meke legi om en smai na kondre disi. So politiek sani tanga so. Zij doen no maar doe politiek eerlijk gewoon. Zij doen no maar doe politiek sani eerlijk gewoon lal. Dogla lal je kari sefi mama pima you. Zij doen no maar doe politiek sani eerlijk. Wakai praat yo me lei. Da je gona abob da pe gooi tak yo me ma pampa. Da pe gooi lego me ma pampa san uit da pe. Lali ma pima you yere ma pampa saka dagu you. Ope sabi mi. Soort foto menga imiti. Inote menga imiti pesa mi. Imama pima you. Isap sai mudu. Nya you basi bravo go anga soutu anga merki. Yo leite da dem boko bruin tem boko tififi da pela mala broko fadong. Sai de weer dungu bril. Omdat jij ready alai ai ready.
Ala de ai fi reden ke Dragula. Dogla lali ai reden ke Dragula. So ogri de ni atiso. So ogri e duso. E wakai meke legisma. Pay sabi mi. E go legi mi tak mianga mi cha Nederland mianga bis na Nederland. Pe nooit mianga mi ti mi no sabi you. For stromes you na de TV. I mama pima yerel. Dogla lal. Mitagi so. Nooit moro inom kombo mu nanga mi. Nooit moro. Me go do aangifte. Me go do aangifte en de scout mu actie you give me. Pay sabi mi. Oteng soort periode menga imiti. Me go do aangifte. En de mam. Asan dat de mam onderzoek give me. En asan dati. Wisho wani go koop de man om. Mi no denk asan dat ook. Want sanie no de dape fu koop sama om dape. Dus wisho wani go koop de man om asan dat nou woko. Want de vragen sami abi. Na de vragen dat die de man moet stellen you gimme. De vragen dat no de man moet stellen you. Mi otagi de man soort vragen de man moet stellen you gimme. Dus mi no denk tak yo man go koop de man om. Mi no denk tak bravo o man gimme no go koop de man om. Asan dat nou woko. Want de vragen mi sami o stel. De vragen dat de man moet actie you gimme. En de vraag dat die impuru. Ima pampa you. You ma pampa saka lei. Beestje dagu you lal. Pesap mi boko tifi. Mama pima you era lal. Mitagi, so je mama pima. Dat te wani dat je kon piki. Te you durf dat je kon piki. Je legi mi toch, te wani dat je kon piki no. Te kaba dat je kon piki. Go live dat je kon piki. Go live, ibe go na de TV live to go takyo me ma pampa da pe go take of pe taki gi bravo di shanga dati e sani so i plangi bravo. Pe sabi mi, o te menga imiti. I mama pima you. Korea geta pa live no. Korea ge no. Pe sabi mi o te menga imiti. I mama pima you era Dogla lali. I ma pampang. Wakai meke o me legis mai na kondre disi. Na we broka kondre disi. Na wie e broka kondre disi. De abops maar de goede niet nagesproken. Maar den didibri lai in se dape. Na so wan intercity sefi longo na abob no. E play fa lobby bravo. Amai play fa lobby bravo. Terwijl heer intercity man disi. Na maar dis na de man sabe teken bravo e potjai ni krantjen ke keskesi. De man be teken bravo e potjai ni krantjen ke keskesi. Nee no nya mai pe fa lobby bravo. Ama longo na bravo e pe fa lobby bravo. E pe fa lobby bravo. Saide omdat amai fendo wan piki moni dape. Da kan de zeker ama sai karen stref dogla lalja. Amango de dape ando bravo e nyam bravo gogo. Omdat kan jamai fendo wan piki moni dape na bravo. Mine ando no asma. Mina mi egi moni sam abi menyang. Na mi egi moni en unom kon jaru sutap mi. Unom kon bomui nanga mi. Mine bomui nanga wi. Mine bomui nanga wi. Mino sabiu mine bomui nanga wi. Dus da inom kon bomui nanga mi. Inom go dape da ye meke legisma. De mandisi. A de mandisi e boro kwa kontre disi. Afar kisenga dipsa. Anga so lei de mandisi wina afar kisenga disi. Lei gafa bluff. Fadem do set alasani. Fadem do seka alasani. Lei kordesma. De mandisi na so lei. De mandisi no safa fadem du politik sa. Na so lei gafa. Bonk money, fingi money, lay bluff, adati. En na semsan dat de man die zo doe baka. En yo shitaki dadelijk te afverkiezingen ook rosbei. Dat yo begin baka na de fake accounts. En meke lay prati oversma. En no de, wan mama pima boko tifilal. Gewoon zomaar aan mij kon bilegi met orwel mino sabaman. Mino sabaman nooit meer gaan miti. Nooit meer gaan die sigi odi. Nooit meer gaan taki na telefoon. Nooit meer gaan miti face to face so. Mino sabaman. Nooit mishaman. Dama de dape meke wan toelegi mi. Mi Bennie Miranda nooit beneden naar strati. Inoshi mi na strati gemakkelijk in winkelcentrum of in discotheek of in de presdape. Ineshi na de presdape nooit Bennie Miranda neden naar strati. Nederland ook toen nooit meer beneden naar strati. Pemi betang in de piki foto pemi betang. Pemi betang in de omgeving van Groningen in de piki foto. Want mino betang in Groningen zelf. Nooit mino beneden naar strati. Mino be wakker naar strati nooit. Nooit meer bij de nastrati wakker na strati. Dat peesa bij mij. Amadis nooit meer shama naar Nederland. Nooit meer shi aboko tifi chobo tifi lal disi Dogla lal. Nooit meer shama naar Nederland. Nooit meer shama, want anotide jari sam no go uit. Hier in Suriname ook. Mine go uit ja. Na 15 jaar mi de jak babay. Nooit meer no go no een discotheek. Nooit meer go no een discotheek. No was ma kan tagi mi dat desimi in een discotheek of waar dan ook. Ze mine gaden san dati. Nederland ook toe. Na te mi ben play poku. Mi be abuan ben dape ube play poku. Ya da we go play poku e fak bada ube gwe. Maar mi no be go uit. Da pay sabi mi. Ope menga imiti lal. Ima pima lei daguyu. Ima pima lei beishu lal Dogla lal. Ima pampan yere brada. Yuma pampan Dogla lal. Yuma pampan.
I boko tifen ke dagu. I langa fashion ke dagu futu. Na go dape fu go buya apartheid fu bravo. U go dape fu go buya bravo. U go dape fu go boko apartheid fu bravo. Yanga intercity. Want if you go in one partij, dat go bige mekele prati na partij iwani fanya. Na partij iwani broko. Want na we okars ma confusma e go life tap. Bravo fusma e go life tap abob. En den tramane do next. Want luku ala den traman fu abob. Nooit de man potja partij dat hij niet jugu. Nooit de man potja partij hij no een probleem. Maar sinds intercity go drape, de man potja partij hij niet jugu. Ome smai go life tapa partij. Ata chobo tifi boko tifi dogla lall ja go dape baka. Goi ando bravo go go. Goi suku udu consensi. Goi suku go to consensi. Go dape ando bravo go go. En omdat mai ando bravo da man de dape da mai mekele ye prati. E mekele ye prati. Dat want taki na ogri e kar konge apartheid abob. Na ogri we kar konge apartheid abob. Uno me do de sandati. Intercity, you nanga lall, uno me do de sandati, uno go de dape e mekele e prati dape na ogri we cha kongi apartheid. Want alasma o busewi. Alasma o wraaktabui. Saide u denki me kasan fu NDP bedrukso. Saide u denki me kasan fu NDP bedrukso. Omdat de sama weli fui. De sama weli fu a gedrag fu abo panga a gedrag fu VAP. Wina soso spansma ede. Meke legisma, pinasma, onderdrugsma. Desma weri fasandati. Daarom desma bego masal so na NDP. Want tijdens NDP periode de sandat no bepsa. Tijdens NDP de man no be onderdrugsma so. De man no be pinasma so. De sandat no bepsa. Maar abob disi nanga beleid. Abob beleid nanga a VAP beleid. A so lek alasma mujay ni dwengi. No asma no mag taki. No asma no mag geen mening. Alasma mu tantiri. Alasma controle so slaven. Luku kes e kon. Kes e kon a her foto dede. A her foto. Bijna a so le kes ne kon. A fas fa kon pota foto. A fas fa kon pota kondre. A so le kes no kon. Na we that you Dogla lall I gona abob mai no go dape fugo boko aparte fu de man. I no go dape fugo e meke legisma fu smai koi fal bravo ananga abob. I gona abob mai no go dape fu boko aparte Dogla lall. Intercity di go bou you pikin broko krabita stal. I go bou na mongo tapu boksit. I go bou you pikin boko kepo hok krabita stal. I go bou di da man potju na doro na pont buiten. A eigenaar die ama nakasan vi broko dape na pont buiten. Da man potju na doro. Na de sem tweedehands planga sambe de dape. De sem tweedehands planga de ouro planga. Terwijl de man die je plei biggie miljonair. Maar die eigenaar nakasan fu intercity broko dape na pont buiten. Na de sem tweedehands planga broko planga. Na de planga die de man teki. De man go bou wan kepe hok na mungo. Poti dape fu organiseer dansi fe pour money na den potisma ana. Trade mi go na mungo. Dat is attenti di de man go bou dape. Wan gaboko tenti. Wan nee fumi, wan echte nefo, wan chuku nefo. A roep naam van mandat na kabinet na mungo. Kabinet de karamaneng. Alla sama sabe man na mungo. Na mi nefo de dape, mi no bo antaki. Mana mi nefo de dape. En a nefo mi dati. Asma san wani me a pe fu taigya ma wan vrij postuk. Kabinet na mi nefo dape. En kabinet amande aini ala de app groepen fu mongo dape. Aini ala de groepen fu mongo dape amande. En ala de mongos masabia man. Kabinet. En amandati kan taigi taki. A fasifa daga sombe seka amandat kong. Da unom probeer amandat nooit. Nooit unom seke nga amandati. If he seke nga amandati a nei fu mi dape. If he seke nga amande na mongo. Mongo onyoni giu. Mongo onyoni giu. Ina uyabi pesi fu tang. Ina uyabi pesi fu tana mongo dape. Me wasko yu. Desama di no sabi. Faye shaman rustuk dape kabinet. Amanja ini de app groep ama ige mene precies en ke Miranda. Ma unomu seke nga amanda dape. Amasa pubeli mongo onyoni giu. Kande ina abi pesi fu tang. Na busio lowe gwe. Na busio gwe. Dus nooit, amandati altijd umugiaman a respect. De ta pikine fof mi di diape baka. Don papa, don pananga pama, don ala de mandati. U gide mandat a respect. U no chai vrij postok na de mandati. Mongo onyoni giu. Te mongo nyoni gi kande ina abi pesif na busio gwe.
Te au tek fire, te au spang, te aspane o kong. Na busi yo abi fu longwe, dus u non pefu, en Dogla lall, i non mek wan vrij postig, bika you, i non man tampa mi fesi 5 minuten, Dogla lall. I non man tampa mi fesi 2 minuten, 3 minuten. Na zomaar je be, menga baka, lepenke de sama, nku fa je lepe baka, i muse smoko blaka te furu, i muse smoko shek furu, ala je lepe baka. Dat je dat pe make me legi. You kan sabi de foto dat. Because you know sabi me. Dus nooit, me de 100% nooit ik kan sabi de foto dat. En soort periode me be na Curaçao. Soort jaartal me be na Curaçao. Soort jaartal me be na Aruba. Soort jaartal me be na Bonaire. Dat je moet sabi ala desan dat. Want je lei. En te je lei. Dan je ontmaskert je extra dubbel. Dus Dogla lall ima pampanje. Ima pima nooit moro inom karmine nanga yumo fo. Ima pima saka daguyu. Bravo go gonga merki dati munyang. Go meke bravo sidonai mofu tapu. Meke sidonai mofu tapangen go da ye soy gen go. Ima pampa you Dogla lall. Peace abimi. Ima ma pima you. Ikon suku trobi, ikon suku sani. Inom charen kon ajuka dis yere. Inom charen kon ajuka dis mine fere des maere. Mino sabi you mine fer you mine. Dus inom confirmi ajuka dis alfas mine fere de no maere. No wama mina ifrede. A bigis maf mi di kweki mi. Daga song. A bigis maf mi di kweki mi. Den bigis maf mi di kweki mi na marwina. Altijd de leer mi. Mine ifrede no asmaere. A weti peti di bravo be dringi. A mi bigis ma be meka weti peti dat gamaere. A den bigis maf mi be meken gaman. Da de wini. Da libone. Daga song. Da bono. A de man dat be meka weti peti di bravo gama be dringi. Dus a semte kati dat misre babi. Mine ifrede no asma. Mine du ogri. Mi ano ogri man. Ma mine ifrede no asma. Mi, na 15 jaar mi de ina contradictie ba. Mine vrede no asmat. En daarom mine moeilijk no amang. En na pikin chobo fesi skoutu boy. A passi. Ama dat moet stop fe send jou me so san coin mi brief van bus. Coin mi inbox. Inom do san dat moro. Omdat you, na familie, ma you na wa mapampa makasneki. You na wa makasneki. En mi bar you ome lees ma ineyere. Ise efe nyam bravo gogotu. A passi. Je dingi bravo gogo. Mi je aman bij mark x giu. Da omdat aman bij mark x giu. Daarom je dingi aman gogo. E fal ala je familie lastig. Ala je familie fal lastig. Mi nom charen kon amiere apasi. Mi bari ik batak mi no wani contact nanga you. Mi nom kon suku contact nanga. Mi nom. Inom kon drop. You leugens nanga you bedrog. Inom kon drop desan dat in mi inbox. Mi no wani serious an dati. Omdat you de ina klik. Voor den satan, ide ina klik voor den dibri, sai pratile en mek lei, you apasi, ide ina san dat ook toe, en na precies de mij denk je toe. In plaats van je doet scout roko, in plaats van je doet scout roko, dat je fika scout roko, dat he de je mat op Facebook, he de je dit op Facebook. Je teke telefoon e belsma, e falsma lastig. Je teke telefoon e feri omesma. Je teke telefoon e bel e sosma. Sansma mag doen, nanga sansma no mag doen. O ten rechtercommissaris gi a toestemmen dat die apasi. O ten officier van justitie gi a toestemmen dat die. O ten wan inspecteur gi a toestemmen dat die apasi. Isabita kwa skoutu fu toestrepi, drie no mag doen dus aan dat zomaar toch. Apasi isabita kwa skoutu abi toestemming van nodu. Fosi akango klets wan burger tok. Isabi tok apasi. Isabita kwa skoutu no mag go fal wan burger zomaar lastig tok. Isabi tok. Maar oké. Misabita ki binnen de abob une luku de sandati. En misabita ki binnen de abob une luku regels nanga wetten. Na wie eigen wetten we hanteer. Alasano mag we do. Alasano mag we vinden boom. A dat na abob systeem. Maar a systeem dati. A nou duur lang amo. En nou wie e boko akode disi. Omdat de san sa we do, na so fok op sanie we do, illegaal sanie we do. En omdat une wani smataki, na daarom meki isha contradis contanso. De man disi, in berekent aki alla de verpleegkundigen, alla de verpleegster, alla de leerkrachten, a vakbeweging, de vakbondleiders, de man disi bedreigt desma dat tapu alla desma mofo. Alla desma de man disi bedreigt tapu mofu. Alla desma. Mi inaf kon bedreig meer. Ik kan tekwan gonda is zoek met op afstand. Maar nom kon cross bij me voor mi. Mi no abi wapen. Mi neuro kan wapen. Mi nanga mi anu bloot. Anu nanga dat mi de. Dus if ik kon cross bij me broko you anu alles aan fi me broko. Na tap afstand ik kan tekwan gonda is zoek. Maar nom kon cross bij. Inom kon tap 2 meter afstand. No so alai sanyo. Alai king. Alles aan fi o broko. Isabi toch? Dus mi ano ogriman en daarom mi ne suku trobi. Mi na 15 jaar mi jak bana sarna. Nooit mi foamang. Nooit mi nakwama wa mofo kofu. Nooit mi dosan dati. Omdat me gi alama a respect dati. Maar alla de masai koi klets. De man disi.
De man is inbreken taki de man disi luku Dogla lall. Amai taki je sitak bijna ama dat hij amai gees wan he sopi man. De man is na sopi man. Dus de man disi excuses dat me kais ma sopi man. Maar omdat if hij kon klets mi dat me tagi sani tok. If hij kon klets mi dat me tagi sani dat me abi a recht voor tagi sani. Omdat a man disi egoi legi mi dat mi dusen aan je. Nooit mi sabda man. Daar vast van mij is doi taki. Amai taki uit en no so. Dat is taki de man disi a Dogla lall disi a moest doen een soppie man. Dus man disi na hide drinken soppie. Mi Bennie Miranda. Mi na gelegenheid. Dan kan mi na kwam biri even gelegenheid. Dan kan mi na kwam wijn akaba. If ik kon na oso say na mi ina ofende soppie. Ina ofende bi. Mi na abi de san data oso. Mi na watra ma da oso nkuda. A watra mi abi. Temi go na een feestgelegenheid dan kan dingu aan bi. En daarom dim moeten naar Holland kom. Mi no wiswasi, mi chami se evi boom. Mi na ome oso mi bouw in a contradictie. Na ome oso mi bouw, mi se evi bouw. Vanaf fondering mi bouw, vanaf fondering. Mi te kwanturo koma u bouw vanaf fondering te einde. Dus mi gebruik mi verstand. Mi ne smoko, ala mi familie san sab mi. Alla de kennis of mi san sab mi. Nooit mi pot een sigaret na mofo. Nooit mi pot een sigaret na mofo. Jonko, joint. Nooit mi pot een joint na mofo. Drugs, mi ne gebruik drugs. Mi ne doe dus aan dat. Daarom mi zelfstandig. Altijd mi abi money. Omdat mi zelfstandig. Nooit mi ne scare. Altijd, no de. Altijd, if mi wani na ome money me go pen. Mi nooit ne scare. Altijd mi abi money. Sinds mi de na sarnanja. Na bijna 15 jaar ik ba. Nooit one day was smashimi in een casino. Casino streef mi nego. Nooit one day was smashimi in een casino. Bennie Miranda. Nooit one day. Casino streef mi nego. Dus dat de man die ze meke om een leje pratigisme. Omdat de wan poti trasmalik van den baside. A daarom de doe de mama pima dati. Inom charen kona Miranda ere. Mi unom charen konami. Mine fer you inom confirmi. En a piki man, a piki scout boy a passis streef you. Idena abob. Mine klets you dape mine tagi dat im komoto fu abob. Mine dat im komoto libi abob. Mine do sandat. Nooit mi do sandati. I defina abob rustig mine klets you. Maar tu pa draai koi senjo me were de san koi mi box. Inbox. Je senjo me sanikong. Je doe dis, je doe dat, je doe dat. En you, nou een piki gevaarlijk makas neki apasi. I denk dat je me no abiu door. Omdat je de bezig creëren een soort spanning ook toe. Je de bezig creëren een soort jugu. Want mi sorry tak in no sende abob san kongi mi no wan shide san dati. Want mi sabi tak na wan jugu je creëer een spanning. Me lees je puru. Daarom mi sorry om me lezen. Stuur niets voor mij. No drop next in mi inbox. Mi no wan shide san dati. Want je sende kong dat je wan start wan discussie aan mi. En dat na sai wan niet doen. Maar mi lees je puru. En daarom is sorry no sende san dat gimi. Ik wil niks zien. Maar ine yere. Pikin dagu stref e yere moro you. Pikin dagu stref abiesi e yere moro you. Brada apasi. Idena abob. Tanda pena abob, maar nog een val me lastig. Niet op mijn tijdlijn komen. Ik wil niet. Je meke mi mama pimayu. Want echt na you osuke meke mi mama pimayu. Want wist wie na familie heeft me bariu walees to lees 3 leesi. 5 leesi me bariu. Ineyere yo meke mi fende you mama pima. Dus nooit more nom confirmi. En Dogla lall, you know one biggie abopper. En adoshe op bos. En adoshe boskaba. Want uno be sabi sumana you. En misret no be sabi sumana you. Maar no, we shit dat je gonna date fei. Dat je go takigi abop dape. Dat je go verdedig abop dape. Dat you basi bravo. Ama moet er een president. Dus Dogla lall, you know one biggie abopper. Dus you know one feyanti for me. Sang e meke legi mi. Mi bedenki dat you na be wan gewoon neutraal sma. Mi bedenki you ano be wan politiek man. Mi bedenki you na wan hetra soort man mi bedenki. Maar no wish you na DTV. I meke wa legim da go na DTV. Da go dape da je verdedig you basi bravo. Je taki ja you basi bravo. Moet er een president. Da you basi dis dati. Da de man die si don. Da ine shita kasan dati adoorzichtig no. Ine zit ik doorzetten, dus je wan biggie abob man, dat je met wan biggie legi Miranda, dat later dat je go naar DTV, dat je go verdedig je basi bravo dape. Pe alas mausje duidelijk nota je, hey, wacht die dus dat Dogla lall sa meka sampo tap YouTube. Nou wan abopper jong, nou wan biggie abopper luku dape jong, is je vader man is dong? Mensen, hoe je vader man is dong?
je vader mas dong, wan skoutus tref na nga verstang. Wan skoutus tref na nga verstang, dat, wacht. Dogla is een A-bopper. 1 en 1 is 2. Het is een A-bopper die zijn partij verdedigt. En hij ligt voor Bennie Miranda. Want kijk hem daar praten voor Bravo. Kijk hem daar Bravo verdedigen. Dus unoman, Dogla inoman shi asan dat no, dat je valt door het mandje. Inoman shi asan dat, Hoe je vader man is dom? You know een biggie A-bopper dat je make one legi Miranda. Dat je go naar DTV, dat je go verdedig A-bop, je go verdedig je bassie. Terwijl nooit eerder iemand kon aan de lei dat. Nooit eerder iemand chade san dat kon afesi. Inoshi dat je valt door het mandje, no. Dogla lal. Inoshi dat je fire, no. Inoshi dat je fire, no, dogla lal. Dogla lal. Luku, no. Asan say du jami bekancha, you go naar rechter. Mi bekancha, you go naar rechter. Maar om eerlijk te zijn, amoni voor pai a rechter, die a proces, ik heb er niet zoveel zin in eigenlijk. En je bent het ook eigenlijk niet waard. En amoni voor pai wan afkati, wan proces tegen jou, je bent het niet waard, Dogla. Je bent het gewoon niet waard. En bij deze, ik zal het bij een waarschuwing laten. We gaan doen een aangifte naar de school toe. Want dat case is nog moeilijk. En de school toe nog maar ook corrupt. Want de man moet stellen je een aantal vragen gimme. Dus dat case is nog moeilijk. You know man bij de school toe om. Sanie voor bij de school toe om nog de dape. Want een aantal vragen de man moet stellen. En you know man voor de vragen dat hij dat je fire. In je verklaringen, you know man voor de vragen dat hij dat je fire kaba. Lal. Dogla lal. Dus samen sorry no. Mi anoan ogri man. Mi anoan gevaarlijk man. Mi anoan lief man. Aardig man. Ik laat het bij een waarschuwing. Ik laat het bij een waarschuwing, Dogla lal. Ik laat het bij een waarschuwing. Maar deed die karminem bakken aan je bek. Dogla lal aan je metaki. Ade die durf. Voor karminem bakken aan je biggie bek. A biggie bek say abi sabi metaki bradi. Want na you kon sukumi na trobi. En you fout. En mi sabi tak you fout. Dus Dogla lal ade die karminem bakken aan je biggie bradi bek tok. A biggie back for you, Dogla lal. Want nou een back you abi. A day sa je klets mi baka sa je karminen baka na you biggie krong back. Nou een back you abi, Dogla lal. Mi ma kos you vrij na you confirmi na you kon mi. Na you kon legi mi Dogla lal. Dus mi ma taki bradi. I ma pampa you. I ma pima you, Dogla lal. Ade die karminen baka na you. Ade die baka. Me give one kans no. Mi kan chayu go naar rechter. Maar amoni voor bij rechter. Amoni furu. En ik heb niet zoveel zin om dat te betalen. Om jou eigenlijk. Voor bij rechter amoni dat die furu. Als aan je kost furu money. En je bent het niet waard. Dogla lal. Je ma pampa, je ma pima you. Dus me give one kans omdat na you fermi. Dus me taki bradi met you. Na you kon daarom me taki bradi met you. I bokoti venke dagu. A day die mi baka. A day die karminen baka na you back. Da abouwijs die si de kabatok. Da me verzamel allemaal kono da me chayu go naar rechter. Plus dat aangifte o zitten via a afkati. Bikana you confirmi mi no sabi you. En daarom mi tak you nou een back you abi. Dogla lal i mama pima i ma pampa you. I bigi back you. I kan kon piki. Te wani da i kon piki. A life disi te wani da i reageert op a life disi. Dan me sorry you tak me cha you go naar rechter. Want mi abi abouwijs. Na you collega mi. Na you kon mi. Dus Dogla lal i ma pampa i mama pima you. Te wani da i kon piki op a life disi. Te wani da i kon reageert op a life disi. Me daag you uit.
Ima pampa you. Ima pima you. Tap you back. Je moet je bek houden. Je moet je grote bek houden. Je grote lall. Waar ken je mij van? Ik heb je nog nooit gezien. Ik heb je nog nooit ontmoet. Ik heb je nooit gesproken. Ik heb je nooit gezien. Nooit van mijn leven heb ik jou gezien. Ima pampa you. Grote bek you. Hè? Tingim over you. Je brokotief you lall. Pesa me. Kom pik it up a life, you know. Plus met chayu go naar rechter. En temi chayu go naar rechter. A case o moeilijk you. Omdat na you moest kon bewijs. Pemi sabi you. En dan moet je aan rechter actie you. Soort foto isabi pewi met die soort periode. Etcetera, etcetera, etcetera. En you know Malay daper, hè. Daper you know Malay. Dus dat je hanga. Dus me ontmasker alla de leugenaars voor Abob me ontmaskerd. Intercity schreef me ontmaskerd. No me ontmasker lal baka dogla lal. Dogla lal te wani da kon piki. Kon piki no. Ima pampa you. Je moet je houden, dogla lal. Je moet je houden. Ik ken je niet. Ik heb je nooit ontmoet. Ik heb je nooit gezien. Je moet je houden. Je moet je baas doen, dogla lal. Je moet je baas eten, dat moet je gaan doen. Je moet je baas moet je gaan likken. Je baas moet je gaan likken, dogla lal. Waar ken je mij van? Heb ik jou ooit ontmoet? Ken ik jou? Nee toch? Dogla lal, waar ken je mij van? Heb ik jou ooit ontmoet? Heb ik jou ooit gesproken? Nee toch? Heb ik jou ooit via de telefoon gesproken? Wat is mijn adres in Nederland? Waar heb ik gewoond? In welk dorp heb ik gewoond? Welke van die kleine dorpen heb ik allemaal gewoond? Dogla lal, waar ken je mij van? Je moet je bek houden, ga je baas eten. Met slagroom, met melk. Je moet je baas moet je gaan likken, dogla lal. Dat moet je doen. Je moet je baas die moet je eten. En je moet je bek houden. Houd je bek dicht. Je grote bek, die moet je dicht houden. Dogla lal. En als je wil, te je wanneer je komt piki. If you wanneer je komt piki tap a life disi. Dan is sorry dat ma pampa you, ma pima saka dagu you. Me give one kans a lees disi. Me give one kans. Me no doe aangifte plus me no chayu go naar rechter. Omdat ik vind het zonde. Ik vind het zonde. Mi abamoni fu chayu go naar rechter. A 2000 amen kandala. A 2000 amen kandala. Mi aben fu chayu go naar rechter. Ja, afkati. Maar mi no chayu go naar rechter. Omdat ik vind het zonde. Maar mo giwan kans alleen, ja mo giwan kans dogla lal. Ik zal door de vinger kijken. Maar adei die ik karminen bakken naar je bek dogla lal. Dan me go do aangifte you plus me tja you go naar rechter. Ima pampa you, ima pima you dogla lal. Pesa bimi. Waar ken je mij van? Ik heb je nog nooit ontmoet. Ik heb je nooit gesproken. Ik ken je helemaal. Ik heb je nooit in Nederland gezien. Ik heb je nooit in Nederland ontmoet. Ik ken die hele gozer ken ik helemaal niet. You ma pampa you. Isaka saka dagu you dogla lal. Je moet je baas. Die moet je likken met fijne zout. Ik ga even een paar mensen blokkeren, mensen, voordat ik offline ga. Ik ga even een paar mensen blokkeren. Wie ga ik als eerste blokkeren hier? Ik heb geen zin in lastige muizes en hoofders. Even kijken, wie ga ik blokkeren? Het is gemakkelijk om mensen te blokkeren zo. Even kijken hoor, wie ga ik blokkeren hier? Wie ga ik blokkeren hier? Even kijken, wie ga ik blokkeren? Jonathan Plet. Jonathan Plet, jij wordt geblokkeerd. Je mag geen vragen stellen hier. Dus Jonathan Plet, jij wordt geblokkeerd. Dat gedrag. Jonathan Plet heeft muizesgedrag. En dat vind ik niet goed. Jonathan Plet, jij wordt geblokkeerd. Bye bye, wegwezen. Jonathan Plet is geblokkeerd. Even kijken. Wie gaan we nog meer blokkeren? Even kijken, wie gaan we nog meer blokkeren hier?
Hebben we meer lastige mensen hier? Jonathan Plet is geblokkeerd. Wij willen hier geen muisjes en hoofdes. Jullie zijn welkom hoor. Mi lobby wie, maar we kon schrijven lau sanie. We na mi blakke brada nanga. Ik hou van jullie. Maar we kon schrijven lau sanie. De muisjes en hoofdes. Ik hou van jullie. Dadelijk na kotika me oreigwe. Ik ga petondo ook luku een mooie vrouw van mi dape. Geen lauw vragen stellen, anders ga ik je blokkeren. Je moet geen lauw vragen stellen hier hoor. Deze gaan we ook blokkeren. Jason Jael gaan we ook blokkeren. Wegwezen, geblokkeerd. Jason is ook geblokkeerd. Wie gaan we nog meer blokkeren? Even kijken. Wie gaan we nog meer blokkeren hier? Even kijken. Oh, wie gaan we nog meer blokkeren? Enig tip? Enig idee? Wie gaan we nog meer blokkeren? Oké, voorlopig niemand. Ik heb al 2 geblokkeerd net. Even kijken. Nee, het is geen kwestie van erger te veel met mensen, maar bepaalde mensen moet je antwoord geven. Het is geen kwestie. Nee, ik ben klaar hoor. Ik ben al klaar met hun. Ik ben klaar. Mi sordin samim sordin kaba. Rachel Ram, fake accounts, die ga ik ook blokkeren. Die wordt ook geblokkeerd. Die is ook Rachel Ram, die wordt ook geblokkeerd. Bye bye, zwaai zwaai. Die is ook geblokkeerd. Mi anga Dogla lall oboto you phone. Oké, dat is een grapje. Ik ga je niet blokkeren. Dit is zo'n grapje dat iemand meke. Teka badai kong. Dan wil je dat me foyanga man toe samen. Dat is een grapje. Dit is zoals dat meneer blokkeert. Oké, meneer blokkeert. Even kijken hoor. Oké, mensen. Ik ga niemand meer blokkeren. Dus ja. Oké, mensen. Sorry, ik ben even tekeer gegaan. Ik heb mensen uitgescholden. Ik heb Dogla lall even aangevallen omdat allemaal legimi. En eigenlijk, ik kan doen aangifte gaman. Ik kan jaren man naar rechter. Maar ik doe asandati. Ik gaman een kans. Maar amang na le allemaal legimi want ik sap amandati. Ik ken hem niet. En if I wanneer ik kan piki no. Ik kan piki. Dan ik jaren naar rechter. Plus ik doe aangifte tegen een. Want ik sap amandati. Aboko tifi ma pampan dat ik sabeng. Dus mi be abi fu kom pika man, fu bara man, sora man, fu waskoa man. Fu gamma wan ernstige waarschuwing. En mi gamma wan ernstige waarschuwing kaba. Mi gamma wan ernstige waarschuwing. En efa wani, efa aba dekati, dan meka kom piki. Dogla lall te kaba efi wani da kom piki. Kom piki tapa life disi. Dan mo sorry you. En dan me sorry dat me doe aangifte tegen u. Plus me sorry dat me tja you go naar rechter. Me sorry dat me tja you go naar rechter. Dus, me no sabi you, me ne fair you. Je non confirm me, je non conclets me. Dus mensen, ja, nou, sorry. Sorry me taki, na de followers voor me me taki. Ano lal me tak sorry. Aman dat me ne taiga man dat sorry. Na de followers voor me sang arki. Kan de san fen dat me go tum si vara. Na de followers voor me na ding me taki. Ma lal mak nyami mas. E mama pima. Ano lal me tak sorry. Ama legi mi, ama suku me nga trobi. Na le ama legi me ma pam pam. Ta wani me ka opo in bek kompiki. Dogla lall te wani dai opo in bek kompiki. Ika opo in bek kompiki. Da me sorry dat me chayu go na rechter. Plus me sorry dat me chayu me go do aangifte. Da me chayu go na rechter. Isap sumo na mi afkati tok. Isap tak na kanghai na mi afkati tok. Di amok si be legi mi. Na kanghai mi be me chara man go na rechter. Isabi dat tok lao. Dat weet je toch? Dus mi anoan don yuka de jaire. Ik kan vergeten mi inom kon klets mi. Mi no sabi you. Na you kon suku mi na trobi. Dogla lall mi no sabi you. Na you kon fufeli mi. Na you kon suku mi na trobi. Ano mi kon klets you. Dus je moet je bek houden. Je moet je grote bek houden. Houd je bek dicht. Je moet je sluit houden. Je moet je mond houden.
I tingi mo fu you, I ma pampa you lal. I mama pima you. I dagu you. I tingi mo fu enke de desmawatra. I tingi back enke de umas masano was de sani 2 wiki langa. Lal. I gambi gi tingi mo fu enke de umas masano was de sani 3 mulanga. I tingi mo fu enke de bakra fu Holland sani was de sani soms omelezi. I tingi mo fu enke de 4. I gambi gi tingi back enke tingi 4. Lal, Dogla lal. Anga you metaki. You kon klets me. You kon klets me omdat you kon klets me kosi you vrij. Na you kon suku me anga trobi. I ma pampan you pay sabi mi. Pay sabi mi pem sabi you. I ma pima you. I ma pampan. Alei sa wele ya ni abob. I ma pima you. Ote me anga imiti. Pay sabi mi lal, Dogla lal. Nooit me anga imiti. Nooit me anga igiwantori. Nooit me see you. Nooit me anga imiti. I ma pampan you. I ma pima you. Te i kabada i kon piki. Dan me sorry dat me tja you go naar rechter. Me go doe aangifte tegen u plus me tja you go naar rechter. I mama pima. Mensen, ik ben klaar met praten. Dat te awani, dat me ka piki. En te awani me ka karmine bakananga in bek. Te awani, Doglalal, if you attend na kitok, dat te wani da karmine bakananga you bek. En te wani da fufeli me baka. Te wani da fufeli me baka da me sorry you. Mi baka da mo sorry you. Mi baka da mo sorry you, Doglalal. Te kaba, me ka kompiki no. Me ka kompiki no, ano man kompiki tok. Me ka kompiki. Mi be bereken tak na wan gewone burger terwijl na wan vijanti fu abob. E gooi meke de lei dat gimi. Mi be denk tak na wan hetra mayon. Da me shi amangos dona DTV e taki gi bravo e verdedig bravo. Dus na wan vijanti na wan abob man e meka lei dat gimi. Precies like van amoxi be lei gimi. You ma pampa era Doglalal. I tingi back you. Gwa abo fugo boko abo panga lei. Gwa abo fugo boko abo panga lei. Ya bi koloku dat mine feti. No sa fomi bi o fomi. Maar omdat mine feti mi no mak feti. No so na fomi bi o fomi. Kisi fontja fon. Dat mi bodonga you. Maar omdat ya bi koloku dat mine feti. Interseti srefa bi koloku dat mine feti. No so mi be fomi langa tenkaba. Amak go na abob, amak moto na, die de man pota ma doro dape na inters na pont buiten. De man ontruim man pota ma doro dape. A den semboko planga dape. Ama die pe wan heer miljonair. Maar na den semboko planga dape fu intercity pont buiten. A den semboko planga dape aman teke go nak wan boko planga na mongo dape. Tap wan boksit grond. Wan boksit grond aman go nak wan boko planga poti tap wan boksit grond. A dape amaki welkom Rihanna, welkom Burna, welkom Omemang. Da efishi a dansal, wan gambi di boko dansal, mierete alen kaya he prese nati in zee. Da de mandisi e kade stref miljonairs, de mandisi e kade strefi guduman, guduman de man se kade stref, goluku a kepo hok di gide, goluku a kepo hok di dem, a kepo hok di dem bouw pocha mongo dape, fu organiseer dansi, goluku a kepo hok, Oké, mensen, ik ben klaar. Ik ben klaar met praten nu. Ik ben even live geweest, mensen. Ik heb even kort gesproken over een aantal dingen. Een gozer genaamd Doglalal heeft een leugen. Dat is laster. Ik kan die lal nu laten vervolgen, maar ik zal het niet doen. Ik zal hem een kans geven. Ik ben een zachtaardig persoon, dus ik zal hem een kans geven bij deze. Maar die lal, die verspreidt een aantal leugens over mij, terwijl ik ken die lal helemaal niet. Ik ken hem niet, ik heb hem nooit gesproken, ik heb hem nooit van dichtbij gezien. Ik ken hem helemaal niet. Maar omdat hij een andoman is van Bravo, hij wil Bravo een plezier doen, dus hij wil Bravo tonen dat hij Bennie Miranda aanvalt. Dat hij iets heeft tegen Bennie Miranda. Maar dat zal zijn ondergang worden. Die lal heeft een grote fout gemaakt, die Doglalal.
Hij heeft de verkeerde persoon aangevallen, Bennie Miranda. Ik ben wel de verkeerde persoon. Die lall, Dogla lall, hij moet andere slachtoffers zoeken, niet Bennie Miranda. Ik ben niet iemand die je zomaar kunt lastigvallen. En zomaar vrijblijvend er vandoor gaan en zonder dat je commentaar krijgt daarop. Het is een vergissing, hij heeft zich vergist. Hij heeft een hele grote fout gemaakt, maar waarschijnlijk weet hij het niet. Want hij kent me niet. Als hij me kende, dan zou hij wel hebben geweten van nee, Bennie Miranda, die moet ik niet zomaar gaan lastigvallen. Maar hij wist het dus niet. Hij heeft een kans genomen om het zomaar te doen. Want die lall, ik zweer het, ik ken die man niet. Ik heb hem nooit ontmoet, ik heb hem nooit gesproken. En als hij mij kende, zou hij het niet doen. Want hij moet wel redelijkerwijze hebben vermoeden dat als ik Bennie Miranda gaat lastigvallen of als ik voor Bennie Miranda gaat liegen, gaat hij live komen op mij dan Mofaya. Dus hij kende mij waarschijnlijk niet, anders zou hij het niet doen. Dus ik zie het als hij heeft een vergissing gemaakt, hij heeft een fout gemaakt en daarom vergeef ik hem bij deze. Maar Dogla lall, je moet mijn naam nooit meer noemen. Je moet nooit meer richting mij praten, anders ben je anders ben jij de lul. Anders met jij je naar rechter. En moet doen aangifte go. Je moet make kan hai. Go doen aangifte go. En je noemt denkt dat je man pais ko to chuku et cetera voor pes atori. Want het is een gemakkelijke tori. You lay, you poti om een laster op Facebook. You lay gimme. Als aan dat na laster na een smart na een opruiing. Zij pot op Facebook. Want me no do des aan dat na lay gimme. Dus dat betreft je taki abra den basif you. Sambe do om een sanie. Tijdens binnenlandse jugu. Den basif you sambe do om een sanie. Isap om een san den basif you be do. De man dat bekir om een chinengere. De man be om een umasma tijdens binnenlandse jugu. De man be bron om een sma oso. De man be vernietig hier binnenland. De man beroof om een banken, et cetera. Na abradesan dat yum taki. Dogla lall. Mikabanga you. Nooit moro im confirmi. Imama pima you. Ima pampa you. Mensen utambung. Bye bye. Groetjes. One love. En mensen, a Dogla lall, amana gewoon een blakke man er, aan hun staan, nou een blakke man, amana gewoon een blakke man, hij is geen Hindustan. Dus nou een fake ning, nou een fake ning, ama e operen nou een fake ning. Wat aan den Dogla lall, nou een fake ning. Dus dat Dogla lall, aan een Hindustan, nou gewoon een blakke man. Want zo te redi fesi takru blakke man. Dan weten jullie dat. Bye bye. Ciao. One love.